Алимент тӳлеменнисемпе республикӑра мӗнле ӗҫлеҫҫӗ? Ҫул-йӗр правилисене пӑсакансен штраф укҫине парасси йӗркеллех пурнӑҫланать-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри тӗп суд приставӗпе Анвар Закировпа тӗл пулсан. Кӑҫал суд приставӗсем Чӑваш Енре 4 миллиард тенкӗ ытла парӑм укҫи шыраса илме пултарнӑ. Кашни пристава 15 миллионшар тенкӗ лекет. Кӑҫал ку енпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлени курӑнать. Алиментпа штраф укҫисене тавӑрасси лайӑх пурнӑҫланса пырать. Вӗҫленмен ӗҫсен хисепӗ кӑҫал пӗр процент ҫурӑ чакнӑ. Шыраса илмелли парӑм укҫи те сахалланнӑ. Ҫакӑ час-час рейда тухнин ҫимӗҫӗ. Республикӑн тӗп суд приставӗ Анвар Закиров пӗлтернӗ тӑрӑх, парӑмлисен 35-40 проценчӗ укҫа парса татассинчен пӗрмай пӑрӑнса ҫӳрет. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев вӗсем пархатарсӑр ашшӗ-амӑшӗ пулнине палӑртрӗ. Алимент паманнисемпе те, ҫул-йӗр правилисене пӑснӑшӑн штраф килсен вӗсене тӳлеменнисемпе те ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ вӑл. Кӑҫал Чӑваш Енре ҫул ҫӳрев приставӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсемпе суд приставӗсем пӗрле ҫула тухни тухӑҫлӑ иккен. Авӑн уйӑхӗнче икӗ эрнере ҫеҫ парӑмҫӑсенчен 8 миллион ҫурӑ тенкӗ укҫан шыраса илме май килнӗ. Унсӑр пуҫне 121 транспорта арестленӗ. Пухнӑ укҫан 30 проценчӗ республика хыснине кайнӑ.